$500 per day. Iraha zay zegny environ ça fait courna dollar ndraiky miaraka ndraiky mandrôra. Fa izy zegny environ eo amin'ny 10 millions. Le haiko fa retraresaveko aminareo eto tay. Voalohany aloha. Voalohany anao mila manana belief finoana zegny. Milinoanao zegny hoe possible mahazo raha zegny. Anao zao te mety taontany attends. Anao mahay olo mahazo raha zegny. Ya, valina zegny. Ya, za mahay. Izy zegny hoe. The reason why you are failing in life is because of one word and one word only. Look at me. Your inability to focus now. Io zegny atao hoe Wesley Virginie amin'ny le hitanao ambany io zegny DJ script. Izy mahazo raha zegny. Mora hely. Ary zay zegny raha nianarako avy taminazy koa ny antony tsy andeha azahoanao izegny izy taminahy. Ary zay karaha zaveko aminao. Ny antony tsy andeha azahoanao izegny ny fanagnanao le negative belief avy eo amizay zegny ny fampiasanao le vocabulaire I can't do it, I can't have it, it is not a possible. Zegny raha volagninao. It's not a possible. Hirany Madagascar. I vocabulaire zay zegny andeha animbanao raha zegny tsy azahoanao raha. Donc zegny ino raha tokony ataonao aminazy zegny magnova vocabulaire zegny hoe it is easy for me. Tsy haiko zegny azoko agnarananao zao ty. Volagninao zegny agnarananao hoe Titan, it is easy for you to make $500 per day now. Azo karaha zay zegny ataonao mitsabo. Tsy haiko azoko agnarananao zao ty. Mampitombo le finoananao malakilaky amin'izy io zegny magnatony taratra zegny anao volaninao mitaratra ohatriny zegny le tianao ho azo isan'andro zegny. Fa izy mivolaniko teo igny voalohany negative belief zegny sakana anao tsozoanao izy voalohany. Faharoa zegny ny fampiasanao le vocabulaire tsy possible, I can't, tsy vitiko raha zegny. Magnaraka zegny fahatelo ny environnement le tontolo iainana misy anao zegny. Satria agnatin'ny namanao dimy igny diny boka zovy namanao fotoana zao ty. Agnatin'ny namanao dimy igny anao ho fatsiotany olona baby igny zegny anao. Namanao dimy ho lasa fatsiota fa enigny olona baby igny zegny anao. Donc zegny ino amizay asan'ny olona baby namanao baby. Donc zegny mety tsy ho lavitry raha andeha hitsabon'ireo zegny anao. Donc zegny mila misafidy zegny anao the right environment. Magnaraka zegny ny lalana andazahoanao izegny koa zegny ny hoe right vehicle. The right vehicle. Ino ma ny right vehicle? Ny toabily malakilaky zegny. Toabily malakilaky. Mety zegny izy ka fiainantsika andavanandro karaha zao ty zegny misy zegny mitenginy kalesy, misy zegny mitenginy pousse, misy zegny mitenginy bajaj, misy zegny mitenginy taxi, misy zegny mitenginy voiture personnelle, misy mitenginy 4x4, misy mitenginy avion. Fa io zegny anjaranao zegny misafidy ino zegny le raha andeha hitingenako tonga za atakatra izy malakilaky. Le hitako zegny amizao ty ny right vehicle for this moment ny social media zegny. Zay zegny dirantsika mifarany eto ny andeha azahoanao zegny malakilaky koa zegny ny hoe fagnampianao olo zegny. Fagnampianao olo. Donc zegny magnotony ategna amizay zegny anao zao ty hoe firy olo fanampianao. Firy olo fanampianao. Izy ka valona roa fanampianao ampitombo maromaronay. Satria izy koa zegny anao magnampy olo andrivo. Imagine fa 80% ny olo ababampianao io, 95% ny olo ababampianao io hitandregny raha volagninao indraiky fo. 50% ny olo ababampianao io hitandregny raha andeha ataonao ary izaha raha andeha ataonao indroa. 10% ny olo ababy ampianao io zegny
anday hitandregny ary zahanao firy zegny mety matetitetiky ary 1% izahanao andrivo azonao andrivo impodipody hitandregnanao hitandregny tegna izaha ary zare zegny agnampy anao amizegny andeha azahoanao i $500 per day zegny raha ohatra ka anao zegny mba mila raha zegny ohatra ilay fa hitako zegny izy amizay zegny zavanao liembanio lirina mora safe raha ohatra ka anao zegny mbola tsy milirina mora tsy mianatra ndraiky koa hoe karakory atao angalazy zegny izy tsy ho azonao fa izy volagno to igny honnête franchement za mbola tsy nahazo fa za zao ty zegny efa ahazo zegny safe izy volagnotsika to tamin'ny vocabulaire faharoa igny hoe mora zegny mangalizy zegny mora fa lay olo vomony fo zegny mahazo aminazy io zegny donc zegny farany zegny misy bonus igny andamezoko anao fa tsara zegny anagnanao email zegny amla ambany amin'ny commentaire ao zegny email-nao de andifasako ny leçon mahakasiky ny arabola fo zegny anao andeha agnatsaragnao fiaignanao fa anjaranao zegny mitélécharger izy efa managna mail anao de alefako mail aminao izy de télécharger de ianara zegny de après anao voeky magnampy olo zegny sorogno mitandregny izy tafarany mbola miavana fiavitanty amagnaraka koa zegny atsika magnano le misimisy zegny peace and love like tsanaga ty zegny mbola misy vidéo io koa zegny mbola misy araiky zegny